Dole. Kang kelele. Sendan Pak Piale. Kan jalan-jalan sore kelele. Kelele. Jalan sore kemana ya ini ya? Hari Sabtu, hari Minggu, jalan-jalan ke Mbok. Ayo Papi. Jalan kok. Wah, naskah jalan-jalan sore. Wah, ada masnya pulang ngaji. Wah, di tepi sungai. Wah, banyak yang pulang ngaji leh. Sungainya itu di sana jauh banget. Awas, awas, banyak yang pulang ngaji. Awas. Wah, ada mas naik sepeda kecil. Tapi Raska udah tidur. Itu di sepion kelihatan udah tidur kan. Udah bobok dia. Jalan-jalan sore bobok. Oh, engres bunga kena. Bunga. Ayo tali. Pakai tali. Papi. Mondong ya Papi. Paling mau hujan ini Papi. Amin. Kasihan tanahnya agak disiram. Bunganya biar sayurnya Bunda seger. Dikocori sama Allah. Wah, jalan-jalan sore sama Papi sama Aka yang lagi bobok di depan. Wah, ada yang jualan apa ini ya, rame banget. Oh, jualan mangga. Jualan mangga kak. Wah, sungainya kayaknya sepi. Sungainya sepi sungainya. Kamu jalan-jalan kemana ya? Apa? Turun aja Papi, pindah Papi. Wah, Raska. Lampunya hijau. Ayo Papi, jangan begitu tapi kalau ganti merah dong. Berhenti aja. Berhenti aja Papi. Berhenti. Wah, merah. Lampunya warna merah, jadi berhenti deh Naskah. Ada yang udah pakai mantel. Hujan berarti Papi. Bu. Wah, rame banget sore-sore. Sore-sore rame banget. Kakak udah bobok. Ya kan? Kakak udah bobok. Sekolah Papi. Sekolah Papi. Jalan-jalan kemana ya kita ya? Putar RT aja Papi, putar balik kok. Jalan-jalan. Jalan-jalan kemana ya Mas Kak ya? Wah, tapi dia udah bobo ini dia. Bobo dia. Di RTH besok tanggal 29 mau ada Gus Miftah. Siapa yang rumahnya dekat daerah Genteng, mari merapat. Ya, latihan sepak bola.
Ayo putar balik papi. Wah rame banget, besok puasa paling tambah rame. Ayo papi.